Asirikare! Yes sir! Tubona umuhigo. Yes sir! Yes sir! Yes sir! Dukeneye kurwura intwaro. Yes sir! Tukava kuri gakondo. Yes sir! Sikomeze! Yes sir! Imbaraga zanyu hejuru. Yes sir! Sasa rero. Yes sir! Nako bimaze iminsi imeze nabi. Yes sir! Dukeneye kurya. Yes sir! Dukeneye kwambara. Yes sir! Dukeneye ibikoresho bishasha. Yes sir! Dukeneye kugura imbunda. Yes sir! Ubinyereka aka kanya. Turaje tukuzanira umuhigo. Buri wese utari umuhigo. Yes sir! Sikomeze! Yes sir! Vuba. Tuhuze imbaraga. Yes sir! Kumena amazi? No! Dukora iki rero? Tumena amaraso. Tukabona umuhigo. Yes sir! Urabitsazanyije? Yes! Basore banje, mugomba kuba tayari. Yes. Muranyuma? Turi tayari. Uyu munsi ubundi afande araza kwemera. Nta mikino uhura mu nzira ukuraho. Abindi. Afande nasi. Mugomba kumwereka ibitangaza. Muri kubyumva? Yes. Hejuru cyane. Tuyiciye umunsi. Yes sir! Turi yo sir! Baragasanyisire! Asirikare! Yes sir! Tubona umuhigo. Yes sir! Yes sir! Yes sir! Dukeneye kurwura intwaro. Yes sir! Tukava kuri gakondo. Yes sir! Sikomeze! Yes sir! Imbaraga zanyu hejuru. Yes sir! Sasa rero. Yes sir! Nako bimaze iminsi imeze nabi. Yes sir! Dukeneye kurya. Yes sir! Dukeneye kwambara. Yes sir! Dukeneye ibikoresho bishasha. Yes sir! Dukeneye kugura imbunda. Yes sir! Ubinyereka aka kanya. Turaje tukuzanira umuhigo. Buri wese utari umuhigo. Yes sir! Sikomeze! Yes sir! Vuba. Tuhuze imbaraga. Yes sir! Kumena amazi? No! Dukora iki rero? Tumena amaraso. Tukabona umuhigo. Yes sir! Urabitsazanyije? Yes! Sasa rero. Yes sir! Yuko ndi kwiragara. Yes sir! Ushaka umuhigo hano minota itarenze 3. Yes sir! Yes! Yes sir! Sazo kurya zagize. Yes sir!
Mbebe nyine ni hano nakubwiraga. Ndababona. Cyane heza byatari birangiye njya makunda cyane. Kubera ko diba nkararuguru. Niho abanza bajya kunda guhangira indirimbo. Umva tujwi tw'utunyoni. Hari n'akayaga. Rero nifuje kuzana ngo umva uburyo utunyoni twirimba. Yego ujye ngo ndiye wishimye. Yego. Ni heza hari n'akayaga. Haratuje. Ako n'ubundi niko muri mera neza hamera cyane. Gitari ndashaka kuzakujyana ahandi hantu bizasobanutse. Urukundo. Kagahiga pande yadutumye turakabonye. Yes sir. Utagiraho muri. Roja. Murimo muranyu. Mwataka ikibuga twagifashe. Banguka dufate ikibuga. Bamuhigo habonetse. Tayi inkota. Andi bigaragaje ko hatsinze. Ntabwo bibaho. Muhiga pande yadutumye twabonye. Guruka sha. Fata umuntu. Shaka kugigira. We. Guruka tugende nawe. We. Tuze. Watuze. Kaba umuntu. Hagurutse umuntu tugende. We. Harakisha. We. Bite byawe. Hagurutse umuntu tugende. We! Kumara muri kugege. Tangana. Wowe utenda n'amafaranga gute wowe? Uzadushira mu yembaje. Ubigenze gahoro man. Byose ubigenze gahoro man. Tanga mbere wowe. Nafashe ibiro bigaye by'urumogi. Wowe ibiro 500 n'ibikeyi. Yibizo bibi igihumbi. Ya numvise mwayibutse kuyisha. Oya nako baca ku murambo ugaragara. Usiga ibimenyetso ntago ari byo. Igire vuba. Basore banye natumye ku muhigo. Batagiye icyo bazana nabo ndabica. Ko nabaye. Gire vuba mu gukora ahantu. Cyabupfa. Bamuhigo wadutumye twahuzanye. Uzi cyane. Wazanye iki? Kwazanya abantu babiri ndetse n'urumogi ruke mu gakapu. Wazanye. Nigeze imbere izo mari. Cyarari. Chini wewe. Vuba. Chini wewe. Apana. Uri bangahe? Twe. Uri bangahe? Turi batatu. Bantu batatu ko muzanye ibintu bike. Apana. Ibi byakogomba gusobanurira. Babwiye ngo iki? Uyu muntu ajya yicira umuhiga awuzana. Ni ibintu biki muzani? Apana. Urumogi n'abantu babiri. Apana. Twazanye abantu babiri buri muntu yari afite umuhigo. Ndetse n'urumogi. Azanye urumogi. Wazanye iki? Apana. Nabonye amafaranga. Kiranga. Wazanye iki? Yazanye uyunguyu. Ufite iki cyo? Yatwaye afana. Kiranga kuramiza nkweto. Ushaka yuko? Yes.
muzane ibindi binago bihagije. Yes sir. Siko bimaze? Bishaka ko. Yes. Muzane ibihagije. Yes sir. Siko bimaze? Yes sir. Imbaraga zacu. Muzane ibindi. Yes sir. Tujye kugahira 50 turimo tugomba kuryishyura. Yes sir. Tujye kugahira. Kosha. Yes afande. Muri kimwe ishyamba ryanjye. Afande twari Nabahaye uburenganzira. nandi kugana na bebe wanjye afande. Niba kubwiye ngo uzana. Oya afande. Niko. Oya afande. Niba wamushutse. Mugomba kubyishyurira. Afande turabyishyura kuri ikofi yanjye. Mugomba kubyishyurira. Nasubwe. Mwana bane bacakara. Ibyo nashyira ntabwo bihagije. Mwana bane bacakara. Ibyo nashyira ntabwo bihagije. Amagambo menshi wowe. Oya rwose afande. Ago magambo nyakunda. Yose afande muri murateganya ikibasi. Uri kumbuza gukora? Here goes a fun. Go on. Yes sir. Muzamiri. Ndio tunaje kugahira. Stop! Izi bitu basirikare. Yes sir! Ndabona mwabikoze. Yes sir! Bafite byose hano. Jiravu! Ntabwo muri kumwe. Vuza ngo iki? Mufite hejuru. Mubafashe abasirikare. Mubonanira mu mujugunye mu mpanga. Ntabwo batunani. Runi rwa rumogi. Yes sir! Mpereze hano. Shyiraho ngaho. Aho mu gakapu harimo urundi. Umwana acuruza urumogi. Yes sir! Wey.
gusa rero ukuntu bimeze. Yes sir. N'abasatsi ariko. Yes sir. Ibyo afite byose babishyize Yes sir. kugira ngo hano hari ufite urufunguzo rwa gerenade ashobora kuba twishemo nk'umusirikare. uwo ni iki kigabo hagurukana Voyan izo mfunguzo afite kwita kurazizi. kamanani kuremo izo mfunguzo. Afite imfunguzo za gerenade. kugira fu none ari umusengo wakoze iwawe. ashobora kuba ari umusirikare. wowe shaka uzarwanya. kiri imfunguzo araziyafana wowe kiba kiza ushaka kwica abantu wowe cya mu bandi bwana abakobwa muhaguruke. haguruka haguruka vuba. uzana binone none mberanye nanjye muri aba ngaba. afande bose ni beza afande ariko yihitiramo we gabanya amagambo mukata ururimi urarushyira ku isibo. abo bose Yes sir. ngomba kubararanira ijoro. afande uretse umugore wanjye gusa. we kuramo ururimi wongera kuvuga turebe turushyira hasi. twemeze. Yes sir. Tebyosha ni sawa. kumbona utambagira uruwina Mu rugo ni hano hirya gatoya. hano hirya wa mu mwanya nk'umuto Ntarebe. ko dufite amakuru ngo hano hari umutwe w'ibyihebe ibyo bintu ari cyo wabuze. Akareka ibyo ntabwo mbizi. Twe tubana gusa tubona ibi byose ari ibisanzwe. Kashaza abatiriho Afande imihangane ntabwo nari nabamenye. bashobora kutubwira aho uwo mutwe waba ukorera. Ego barahari bajya batangira abantu masaha y'umugoroba bakabanigagura bakanabateragura n'ibyuma bari bakorera hano ruguru mu ishyamba n'umutwe wabo. wadufasha ukatwereka.